Na venedero mes de marzo, el Departamento de Negocio y Industria o DTI ta dale aviso na público que anticipa el subida na precio de cuantos producto. Es el incluye maga producto enlatado como el sardinas. A según con el jefe del Consumer Protection Division del DTI, Jamir Omar Abubakar, el aumento na precio na sardinas tiene que hacer na aumentado precio de maga material ta usa producir lata que ta sale pa na otro nación. Ta contribuye también el continuando price hike na gasolina y crudo. Mga input components, which include tin cans, are imported. Imported po yon, and we know that peso dollar exchange rate nag-increase din, so that will affect the cost of imported tin cans, and expected yan na tataas. Según la DTI, el termina na marzo 1 la implementación del 3 meses fishing ban del Buró de Pesca y Recursos Acuáticos o BFAR. Uno también es la razón por qué tiene que aumentar el precio del maga sardinas. Según con Abubakar, no hay pa idea el DTI si cuánto peso el esperanzado subida na precio pendiente la decisión de la oficina central. Hindi din basta-basta magtaas sila ng presyo because it has they have to get the conformance of the National Price Coordinating Council. Magmi-meeting pa yan po with the Price Coordinating Council para titingnan kung there is really necessity in adjusting the present SRP. Actualmente, tarita corre el precio de sardinas a 12 para 14 pesos, 26 pesos para 54 pesos el precio del corned beef, depende na clase y gramo, mientras el beef loaf tarina 15 pesos para 25, depende na clase y gramo. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.